minum makan ikan apa tadi? Nufit. Makan Nufit. Kenapa kok makan Nufit? Biar aku tumbuh sehat. Nah, bentar sini. Ini dia. Masih belum. Sudah? Udah. Kenapa Nona minum Nufit? Karena biar tumbuh sehat kuat. Oke. Kembalikan lagi tuh. Thank you ya Nona. Ya. Bye dulu. Teman-teman, hari ini saya akan minum Nufit, suplemen kesehatan agar daya tahan tubuhku nggak gampang sakit. Soalnya sekolahku dan lesku dari pagi sampai sore. Dari pagi jam 6 sampai pulang sekolah jam 3, terus les pulangnya jam 4 atau enggak 5-an. Kita makan. Nggak bisa buka ya. Sini Mama bantu. Sebentar, bisa. Susah bukanya. Oh, ini diputer. Bentuknya kayak pil-pil gitu. Pil kecil, guys. Siapin nih botol. Pokoknya kayak kentang. Dah tak minum, guys. Rasanya itu enak, tapi nggak tahu apa yang terjadi di dalam perut. Makasih guys dah lihat video aku. Dah.